Image tayo lahat. Image. Macro. Ready. Back. Macro. Dito tapos ka lang. 1 up. Combo up. Wala. Slow up. Uy. Macro. Push. Ready. 1 up. Macro. Slow up. Ito. Push pa. 1 up. Slow up. Ito. DOD up. Macro lang. LS. Macro. 1 up. Macro. MH tayo lahat. LS. MH. Likod ah. Likod na doon chopper. 1 up. Papatayin tayo. Macro. Push pa nga tayo likod. Ito pa already. Push pa. Slow up. Patayin nyo. Macro. Push pa. Patayin nyo. 1 up. Patayin nyo. Push nyo pa yung isa. Ka-crazy. Slow up. Oh, yan yun na. Patay ba? Push pa. 1 up. Patayin nyo. Portal natin sila. Macro muna. Cooldown tayo. Back. Cooldown tayo. Di namatay na naman. Tong inan yan. Namatay. MS tayo. MS. 3 to atra push. Push. Right side 1. Up. Nakatangaw. Back tayo. Back lang. Macro. Predict tayo. Macro. Dito. Ito. Wait lang. 1 up. Macro. Compress. DOD up. Macro lang. LSK. 3, 2, 1, tara push. Alas, ready, 1, push, 1, up sa makapal. Back tayo, back, combo, up. Bakul tayo pagka-combo, slow, up. Isa pa, ready, 1, up. Bakayo konti, combo, up. Bakayo konti, back, ready, 1, up. Back pa, slow, up. Busata, pabase, push base, combo, up. Patay niya FS. Pabase. Habol dito. Compress. Mga namatay doy dito. Ako lang namatay. Utang inang iyon. Iwan kita ga. MH tayo. MH. Dito Macro. Konti din naglaro kila Jobeng, doy. Oo, konti lang din. Nandito iba. Konti lang nag-RBB dun, guys. Mga nagpa-MMR lang. Ito, right side, ready, 1, up. Nakatangaw. Combo. Push pa, combo. Push pa, combo, up. Slow up. Macro, saging nga pa, BA1, up. Push pa tayo, slow up, crazy. Macro, pangit ang puta. Macro, DOD. Ito, slow up, PJ. Putang ina mo. Putang ina mo. Akal pala, Diablo. Compress. Shop Suy, ha? Macro, huwag kayo magpabibigay kayo nan. Macro na. Shop Suy, slow up. Macro. Wala. Ito, 1 up, Xiao. Macro. Kabase nila. Macro. Wag lang. Boy puga. Hello. Dami. 1 up. Back tayo, combo. Up. Patayin nyo mga nakalagay. Slow up. Macro ko, hoy. Sigitan nyo ako. Aray ko. 1 up. Paresu. Slow up. Back mo tayo konti. Combo. Up. Paresu. Gano'n ko lang ga? Macro, 1. Up Gano'n ko lang. lang ga? Kulang? Macro, Pula. slow up. Macro lang, combo up. Patay niya FS. Macro lang, 1 up, Era. Macro. Likod, slow up, shark. Baps. Macro, compress. Baps. Marami tayo ga, mas marami doon ga. LSMH tayo. Macro ito. Macro, ready, 1 up. Slow up. Combo. Macro. Ready, ito, gab. Ready. Wala, macro na. Ito, 1 up. Tayo nyo. Slow ko. Angat tayo. Push. 1. Left side. Ito, 1 up. Patay nyo, gitna. Macro, DOD. Macro lang. Pakul doon kayo. LS, pakul doon kayo. 3, 2, 1, tara, push. 1 up. Ito mo likod, doy. Slow up. Combo. Up. Macro lang. Ready, Marami na sa 1. Patay nyo to.
Makro. Wag yan, makro. Kanina nagbabackplay. O, compress. LS tayo, LS. Makapal tayo tutok ha. Nakabeya ako doy. Likod ako. 3, 2, 1. Tara, push. Makapal tutok ha. Ready. Makapal. Ready, 1. Up. Back kayo pagkawan ha. Back na. Back. Back na. Ready. Slow. Up. Scotch. Rios. Back tayo. Back. Ready, 1. Up. Wala. 1. Up. Ayan na. Back tayo. Combo. Up. Back tayo. Okay dyan. Ready, 1. 1. Up. Combo. Up. Wawa talaga Slow ni Ken, oh. Ready, 1. Up. Takbo ka na, pitch na base. Takbo ka base. Okay, takbo ka sa green. Pang! Base tayo. Base. Dali, base. Ito si Sam J. JS! Saan pumunta, JS? Uy! Ikaw dito. Si Puki na wala, gago. MH tayo? Ticket na lang si Poki. Iyo. MH. Wait lang, CD daw, MH daw. Pasidi na yan. 2 seconds yan. Wala yung EPS. Wait lang, wala daw EPS yung kabila. Asa EPS nyo? Ito, 4 lang kami. Patay. Ayun na pala eh. Ito si Arya. Sali nyo si Arya, oh. Ito si Arya. Sali nyo, doy. Wam. Sali mo si Arya, Wam. Impes mo ma. Okay na tayo. May MH tayo lahat. LS, macro. Nasa left side data, tol. Nasa left side niya. Left side data. Okay, push tayo left. Ito, ready. 1. Up. Back tayo. Patay Slow yun, up. love. Yung H, oh. Gago. Combo. Up. Ala ka? Back tayo pagka-combo. Back tayo. Girit na nga ako. Ready, macro. Ready, 1. Up. Cancel ako. Slow up. Okay, combo. Up. Takbo ka na pitch. Ready, 1. Kaya wala na, takbo tayo. Okay, Wala tayo image. Namatay ata si Glay ko. Glay. Takbo ka dito, Glay. Base tayo, base. MH tayo, boy. MH. Pakaliwa tayo, macro. Tangina, pinapanood mo na rin yung Glay. Putang ina. Walk lang, MH sa kabila. Walk lang, guys. Ngayon ko lang yan nakita eh. Cancel Wag lang. image. Cancel daw image. Cancel. Macro. Macro lang. Macro. Okay na? Macro. Compress. LS kayo, doy. Wala ka, MH sa Ayun kabila. kuya. Alis na dyan. Ay na, ready. Macro muna. Wala ka, MH sa kabila, doy. Macro lang muna. Hindi nyo ba kaya mag-compress? Hindi ba kasya? 4 kami. Ilan sila? Ilang kayo, Wam? 4 daw sila. Ilang kayo, Wam? Ay, Apat kayo na compress nyo. Ako ni may iba. Invite mo na kayo. Invite mo. Invite mo na, ano. Jax D, disband mo yan, Jax D. Pa-invite mo Kaya kayo. sa kanila para mag-sakto. Hindi, sakto rin eh. 8. Ay, sali na. Gawa na kayo. Dali, gawa na kayo. Galaw-galaw, ah. Galaw-galaw lang kayo, tol. Para isa ka na lang. Utang yan, nagpapakahirap kayo eh. Ang lakas ng tama nyo, boy. Gago. Si Wam nga, gagawa. Si Wam gagawa, tol. Si Wam. Pa-invite kayo kay Wam. 1 kayo. 1 yung walang party. Si Wi pa, si Okay Wi. na? Siwi pa daw. Okay na tayo lahat? Goods na? Nice one. Compress tayo ngayon. Kulang isa. MH tayo. Si Isa wala. Mawala MH sa tol? Discord. MH, ano, Samji? Doon. Wala. Wait, wag lang. Wala kami Ayun. MH. Kalapit na yun. Ayun. Ito, ready, 1. Up. Ito muna mga nahuli. Push pa tayo. Slow. Up. Nong, pasensya na, Nong. Back. Oh, boy. Ito lang. Doon lang tayo. Ready. Push. 1. Up. Back tayo, ha. Slow. Up. Combo. Up. Isa pa. Ready. 1. Up. Back tayo. Slow. Up. Combo. Up. Ay, putang ina kamukha. Di ba, Back tayo. Diga. Ready. 1. Darley. Ang ina mo. Kanan tayo pwesto. Slow. Up. Ito tayo sa macro ko. Combo. Up. Ang ganda rin. Back na. Ako ni Jubing. Ready. 1. Up. Kaya niya pa. Jax D. Combo. Up. Bangon. Wala, reso. Okay, bangon. Bis tayo. Kaya pala. Manipis na pala kalaban. Malipis na kalaban ka. For you. Kayang 5-3. ubusin. 5-3 dito. Lapit dito. Okay, compress lang. Ito yung mga kakampi niya, tol. Okay, Babs. God. MH tayo lahat. Macro.
Kasi serbit. Walk, si service daw. Macro lang. Yes, Eh na, sir. ready. 3. Eco, 1 up. Yung aren. Back. Pag kumulit lang, LS. Napay, nasa sarili niyang account. 3, 2, 1, tara push. Kalas, ready, 1, up. Ayan, abot lang. Bakayo, Aray! combo. Nalab! Bakol tayo, 1, up. Kita ko play ah. Bakayo, slow up. Diyan lang, Kita ko combo. pala pitch siya. Putang ina nun ah. Kaya pa, ready, 1, up. Abangon. Tangina, lalim nyo kasi. Bangon. Hindi, nagilid, nanguldok. Okay, paps tayo. MH tayo. Pakaliwa tayo. Ikutan natin. MH. Wait lang, dito lang tayo. MH, tol. Ayun. Three. Hold on. Ito na, okay na. Macro. Push, ready, 1, up. Back tayo, combo. Up. Bakol tayo, slow. Up. Tira back lang, tol. Ready, 1, up. Back tayo. Macro lang. LS. Tira back lang, tol. 3, 2, 1. Tara, push. Huwag yung tutukan yung Ares, ha. Ready, 1, up. Patayin nyo yung mga yan. Back tayo. Nakapag-iw? Sino yung nakapag-iw sa atin? Ready lang. Wait lang. 3. Wala, laking lir 2, na 1, lang. macro. Ready, 1, up. Ito. Back tayo. Back. May nakatabak ba ka? Putang ina kasi. Ready. Dalawa lang kami ni Win na tira, boy. Okay, bangon. Tapak tayo green. Pasok green. Ito, oh, mga magtatakbuhan to mga to eh. Pasok green. Ready, 1, up. Combo, up. Macro. Sabi, dito, to. Pala ito mga to. To, Bitcoin. Kabila yan taga. Base natin. Base One, natin. up. Bitcoin. Patay nyo mga to, mga to. Macro na. Putan, di nang pa namatay. Oy, kabila tayo. Saan ba? Dito. Tama lang. Tama lang, di ba? Back. Maganda. Ang labo. Back. Baba Okay, tayo. alam na Wag, pwesto. hagdan tayo. 1 up, patay niyo si Aaron. Macro, back. Nakaiupas yun na yung. Okay, compress tayo ito. LS. 3, 2, 1, tara, angat tayo. Ready, 1, up, left side. Back. Sagad tayo ba, compress. 3, 2, 1, tara, push, 1 up. Bakol tayo. Macro lang. Ulo ko. 3, 2, 1, tara, angat, 1 up. Back tayo. Combo. Wag lang. Ito, combo up. Tangina ni Jax, di tinutok ako namatay. Ito, hagdan, 1 up, hagdan. Kabilaan pa kami. Combo. Up, Baba sila. slow, up. Bangon. Patay yung prince, oh. Kaya nga, Nabira namin, eh. Bangon. masyadong gigil yung Red pilot kay mo Garrett. pala. Garrett. Tapak tayo red. Red kay Garrett. Hindi nagtatap Saan yung ka ba? pilot mo, Kal? Red Sino, tayo, sino? tapak red. Yung pilot mo isa, hindi nagtatap. 3, Controller ko? 2, pasok tayo red. Wala. Mahina yun. Red. Emish tayo, doy. Baba tayo hagdan mo tayo. Crazy, 1, up, sunse. Macro lang. Push natin kaliwa. Push natin. Okay, push lang. May likod ba? Kaya mo yan. Wala, kasabay lang natin tumakbo. Okay, takbo lang. Saan kaya? Wala. Ito, macro lang. Oh. Ito, macro Alas lang. taga. Yeah, LS tayo. Macro. Glay, nanto ka naglay? Pagod na yan. Tangina, kanina pa nagpa-farm yan. Ayun o. Tara. Macro. Left side tayo. Tatamaan tayo yan. Base nila to, ah. Wala. Base nga nila to. Wala. Dito sa green nila. MH Compress tayo. Sila kakarito sa tamang sama sa atin eh, no? Tama, MH. Macro. Last ng mga to eh. Kanan tayo. Tara, push. Dito ba sa Discord si Kuya Ricky? Wala. Sumasabay lang din yan. Ready? Wala yan. Wag. Kahit anong demonyo yan. Butang ilang yan. Hagdan.
Hagdan, ready, 1, 1. Putang ina Tangina, ka. pwede yan. Wag Pwede rin, yan. wag rin. Push. Pwede ba to? Oo, pwede yan. One, up. Tang ina ka ha. Pwede ka pala eh. Wag yan. Eh, wag nyo ba't nyo inireso macro. Hindi, nandiyan si Ken eh. Yan yung papaps niyo sa Ken. Huwag niyo nang galawin yan. Anyo. Katayin niyo yan. Pag-image. 3, 2, macro. Ready, scratch, 1, up. Macro. Tangin ng trip yan. Gagalit yan. Pwede mo bilis uminit ulo niyan eh. Ako press, LS. Inis yan mamaya. Di ba? Narangat. Kalas, ready, 1, up. Combo up. Sarap. Sarap, Ay, JS. Wag ko. Shobe, 1, up. Nasa may baba. Combo, up. Yung shobe Pasok pag tayo ka. Preso. slow, up. Saan ba Pasok yan? tayo ka. Pasok tayo ka. Red, Saan yan? pasok red, namatay, pasok red. Compress, baba tayo. Ready, 1, up. Patay nyo. Compress, pasok red, namatay. Hagdan tayo. Okay, compress, pa MSC, pa si Peps tol, pa MSC Peps. Pasok yung plus 9 eh. Dito, macro. Ito, left side, oh. Ready, 1, up. Tangina niyo, tutulong kayong dalawa. Push pa tayo. Sa aling bench. Ito, slow. Slow ko muna. Push niya, 1, up. Slow na rin ha. Push niya pa sa FSK, busy. patay natin. Ready, 1, up. Macro. LS. Golden 1 ka. Ulit yung Diablo ka. Tangina lang bobo ka. MSC tayo. Purig kami. Boy BA. Macro. Wala ata dito, boy. Bilis natin to eh. Ay, nila pala. Base nila. Ala, nasa Hindi, green lang yan lagi. Nasa Ako, green. Green lang yan lagi. Tsaka Remesh tayo, remesh kami. Wala kaming MH, remesh kami. Pagod, wala si Glay ko. Hindi. Oy, gagod, sync. Nice one. Next one. Ano tayo? Shunwo, gauntlets. Ready. Ayan na, utang. Ayan mo, nagalit na siya. Ayan na. Ready, 1. Top One. squaller ng lugar nila. 1, slow up. Patay nyo. Oh, tawag na. Ayan na. Ito, oh, crazy, oh. Ginochi, kanan, 1. Utang, ina. Wag, macro. Maliliguran natin. Oh, LS tayo. Remesh tayo kung meron. Ayan. 3, 2, atra, push. Push. Pamid tayo. Pamid. 1. Pamid. Siya marami. Marami tayo. Push. Ready, 1, up. Back tayo, ha. Nagkakalasan. Up. Putang ina. Hold kayo. Tangina Slow. mo nakakrono tumagos. Tangina kasi nagsumbong na yun, eh. Pero manipis to, kaya natin ubusin to, eh. Kaya. Alam mo ka, Kaya pasalamat natin ka. ubusin to. Kaya natin Maniwala lang labasin kayo. yan. Macro. Kahit dito lang guys. Ubusin natin dito. Kaya natin ubusin. Okay, compress tayo. Ubusin natin. Kaya natin ubusin. Hindi, binibigyan lang natin Gago, sila ng patay na ire-reso. Okay, compress tayo. MH, PU tayo lahat. MH, PU. Oy, pasok kayo sa triangle rectangle. Macro, tol. Ayun, nag-re-MH yan. 2, macro, ready, 1, up. Back tayo, ha. Combo, up. Slow, up. Ang inasayang yung Prince Gya. Ready, 1. Pasok na pitch. Oo, hindi namatay sa combo. Ang tigas. Okay, matagal pa. Naubusan nila Artosa. Bilis. RG agad. Left side, bilis. Left side agad. Compress. Hindi kaya na ga. Tatlong Piu. Tara. Wala. Oo nga, wait lang. Tara. 3, macro. Ready, 1, up. Combo, up. Cancel tayo, gogo. Slow, up. Na-cancel tayo, ga. Cancel nyo. Patay sana yung mga gagong yun. Bangon agad. Alam mo kanino Ang ko bilis, nakatutok? Ako din, alam mo din. Alam mo rin. Cancel. Ako rin. Kahit i-replay mo tong ano ko. Gago ka, Ina. yung live ko, wala pa lang. Totoo ba? Okay lang yan. MH. Macro, tol. Wait lang, macro. Ano, Macdo? Teka, screen direct. Tanga ka. Yeah, tara, okay na. Wait lang. 3, 2, 1, tara push. Kalas, 1, up. Back tayo. Tira back lang. Ito. Isa pa. Wait lang, ready. 3, wait lang, ha. Pagdikit-dikitin lang natin. 3,
Wait lang. Wala silang image, oh. 3, 2, 1, tara push. Ready, 1, up. Bakol tayo, back tayo. Nice one. Nice one. Hinabot. Ready. 3, 2, 1, tara push. Left side. Ready, right side, 1, up. Back. Low image. LS. Kulit ka ba? MH. 3, May ano nga? 2, 1, tara push. Right side, 1, up. Back tayo ulit. Takbuhan lang. Aray ko. Kulit Okay, ni siya bata ah. malim. 3, Oh, right side, right side. 1, Pwede. tara push. Right side, 1, Ayaw 1. bawal. Back tayo ulit. Naubos sila. Ubus talaga yan, boy. Macro, LS kaya. 3, 2, 1, macro. Macro lang. Ready, 1, up. Combo up. Slow, up. Tira back lang. Isa pa, tutok gitna, 1, up. Slow, up. Ubus. Abol ka. Combo, up. Iko. Ready, 1, up. Macro, Sayang, Col. compress. Hindi pa nag-sync mo sa to. Compress. Wala eh. Slow ka, dragon ako eh. Paano yun? Eh, hindi. Ilan ba buhay nun? 4K? Macro. Macro. MH style at. Macro tol. MH lat, macro. Yung si Jebeng maabutan mo dito, din mo. Ready. 1. Ayan o. Ito, 1. Up. Push tayo, combo. Push, combo. Combo, up. Back tayo pagka-combo. Back tayo konti. Ready, 1. Up. Lift naman. IC. Slow up. Sorry ko po, yun na ang katapusan. Ready, combo up. 1. Up. Putang ina mo. Tira Pitch, back lang. daw na pitch. Slow up. Renzo. IC. Macro. Ready. Combo up. 1. Up. Ang kunat. Slow up. Huwag masyadong bumabad ha. Back na kayo. Bisa tayo. Ilan na pitch? Wawak one. Wala, naka-chrono ako, Col. Di makapatay to. Dali. Bisa tayo. Bilis. Isang mabilis na RG lang. Dali. Compress. 8. 7. Compress. Jax D. Wait lang. Party nung kabila ha. Compress. MH tayo. Pakanan tayo. MH pakanan. Dali. Dito. Para dito makita na kumanan tayo. Tangin na tatlong to. Oh, sa kill din. Bilis. Compress size dito sa bunganga. Compress. Mahaba tayo. 3, 2, 1. Tara push. Pamid. Ready. Push. 1. Up. Ayan o. Combo. Up. Rico. Utang ina Combo mo, na kayo, Jace. boss. Slow. Up. Ina mo, G. Kaya ba? Ready. 1. Up. Sino gumuhit doon? Wala akong napatay doon. Ayun, no, top 2. Okay. Top 2. Gago. Top 2 nga. Ang gago. Bilis. Base tayo dito sa left side. Pasok. Tapak green. Tapak green. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pasok green. Saan yung base natin, Doy? Kanan. Right. Dito? MH. Yan. Macro. Bilis, dito nakatanga yung sa gilid eh. Ubus to. Dali. Ubus na be. Paggawan, back lang ha. Walang bababad doon. Oh, Bakla, Yeah, sino baklang? Hindi naman Siwi. tita. Siwi. Ready, 1. Ayan o. 1. Up. Di nila alam mo. Back. Uy, tayong dalawa yan, gang. Tayong dalawa yan. Back. 3. LS. 3, 2, 1. Tara push. Paggawan, back lang ulit tayo. Ready, 1. Up. Back lang. Back. Ready, Gagalit. combo up. Nagagalit kayo. Combo, back tayo. Back. Aray ko, sinunglog. Ready, 1. Up. Bakol kayo. Tutok tayo. Ready. nakikita. Ready, Prince. Combo up. Ayan o. 1. Up. Slow up. Takbo ka na, Makdo. Combo up. Takbo ka. Shine like a butterfly. Ayun pa yan. Ready, 1. Up. Fly like a butterfly. Bangon. Gago, nakakadami yung dalawang tarantado. Compress. Ayun. Kayong Dito. dalawang gago. Unahan mo na yan si Prince dito. Tamis tayo. Putang Ay, ina. Manahack na talaga yan. Macro. Bilis. Macro. Pumasok na, Doy. Pumasok na, Doy. Ay, wala. Macro. Dito. Bilis. Ready. 1. Wala yan ha. Wala. Ignore. Pumasok na. Ignore. Push lang. Sumakapal tayo. Makapal. Ready. 1. Up. Nakatanga. Takbo. Boom! Tangin na, Combo Tito up. Makto. Push pa tayo. Slow up. Ready. Prince Totok. 1. Up. Okay. Combo Gago. up. Putang, hindi namatay.
Baka yung konti. Hagdan tayo, hagdan. Baba kayo, hagdan. Ready, 1, up. Wala na, ano na tayo dito. Combo up. Si H, oh. Slow. Kabulan nga, kabulan nga. Makro. Wala. Base tayo. Ready, 1, up. Shit, eh. Patay nyo. Base. Ay, salubungan. Mga namatay sa base. Salubong. Para mag-enjoy lahat. Tangina ga, pang-cancel dragon ko doon ga. Sinong nakaguhit doon? Inang yun. Si Jax di Kanino yata ba sa kayo? tumakdo. Tinan mo, Kapal ng mukha ng 5 mga mo. po. MH, pare, macro. Macro, tag. Ay, wak. Sorry, walang MH yung kabila. Walang MH Kanina yung... pa ako top 5 eh. MH tayo, tol. Ano ako, Kuya Glay? Wala ka ba? Okay, wak lang tayo. Wak. Sip Okay, eh. wak lang. Wala kasing MH yung kabila namin. O, compress. MH tayo lahat, tol. Para sync. Bumitaw na. O, macro. Bilis. Ito ha, left side, right side. Ready, 1, up. Slow, up. Gago. Combo. Up. Silpi, patayin nyo mga to. Back kayo. Back. Gago, Ready, ikaw tutukan na. naman. 1, up. Ayan na. Back tayo, combo. Up. Yung H. Back tayo. Macro. 3, 2, 1, trap push. 1, up. Combo, up. Takbo ka na pitch. Wala. Gago ka, namatay ka. Na ano ko, nakliban ako dun sa... Dahil sa pitch. Nako, tito. Hindi ko alam kung bakit ako nare-reso. Ulit to. Tapak green, ulitin ko. tapak green, tol. Tapak green. Wait lang Alam mo lang papasok ka, wait lang ha, tapak green. Baps tayo, tapak green. Baps, tapak green. Baps, 3, 2, 1, pasok tayo green. Dali, MH tayo. Putang ina, nakuha niyo MH? pa yung PU ko. Ano ba to? May Discord ba to si Krios? Nagsasalita ba yan? Macro, Wala gagawin. na, na-DC na, alam niya no. Walk. 3, 2, 1, trap push. Kailangan sabay-sabay tayo. Kalas tayo ha. Andyan yan, Doy. Sa may meet. Push. Ready. 1. Push pa. Ignore, Push lang. Ready, 1. Up. Back tayo ha. Back kayo. Back. Combo. Up. Prince. Back. 1. Up. Back. Ala, putang ina mo. Pag nadigitan ng brawler, Dito, di trap mo kalis. push. Ready, 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Pag nadigitan ng brawler, Tama ka, di mo Macdo. kalis. Ready, Ang one. puta. Wala na, Putang ina, hindi mga skill. Hindi na makita ga. Wala ka na Combo. pala. Patay ako. Bangon. Gago si JS oh. Sumilip na sa top niya, no? Nice one, JS. Mga bagong hugot yan niya. Mga bagong prospect. Compress. MS tayo ya. Macro na agad doy. Bilis, para makadami tayo. Walk tayo daw. Walk. 3, 2, 1, trap push. Right side. Subong ata tayo ni Arya. Right side. Okay, push lang. Ready, 1, up. Mga nakatanga, tol. Combo, up. Pagka-combo, back tayo, ha. Back pagka-combo. Back kayo, back. Ready, 1, up. Slow, up. IC, ready, combo, up. Kaya pa? Ready, 1, up. Combo, up. Oo, cancel. Wala, dikit. Slow, up. Bangon. Tang ina, kay JS na naman lahat yan, boy, oh. Ay, napatay ko pa si Bata, yung combo ko na yun. Ayop. Tayo magagawa doon, tol. Binapatay din niya tayo, eh. Diba? May PU kaya? Macro. Wala na ako. 4 box na lang to. Pieces. Ubusin ko na to. Ako rin, 3. Okay. Sa'yo. Ako muna pitch. Oo, Sige, boss. tita. Sa'yo. Sige, MS tayo lahat, tol. Macro. May 3 fate pa ako. Wait. Walk. Macro. Tapos Pakalawa na tayo. natin to. Okay, sakto yan. Pakali. Walk. 3, 2. Wait. Asa iba? 3, 2, 1, trap push. Right side. Nakatanga. Ito, Combo up. Ito muna, combo up. Slow up. Tawag yan doon. Macro. 3, LS mo tayo. LS. 3, 2, 1, trap push. Game, Ready. ikaw nang bahala sa amin, eh. Push lang. 1. Wag. 1 up. Oh, no! Back. Combo. Back. Combo up, Prince. Back. Ready. Back lang. Dito tayo. Yo, ready. Yan, 1 up. Combo up. Gago. It's Slow. nakakumbo na sa gitna. Yung H, oh, ready, 1 up. Tutuwa ko yung H. Combo up. Dikit kayo, boy. Slow up. Asa kayo? Ready, 1. Wala Up. na, umuwi na ako. Nagpupush sila. Combo up.
Ay, sayang. Bangon, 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 bangon. Bangon, bangon. Ako muna, Pitch. Sige, tita. Si Aling Menchi, oh, pak. Gago ka, nalut pa, swerte. Ito, macro. Ayop. Ito, Okay. slow up. Tingin mo, Aling Menchi. Boom. Macro. Wag, boy. Munti kan tayo tumama doon, ah. Push. Ready, DOD. Up. Push. One. Huwag yan. Wala. Macro. One up. Patay nyo na. Back tayo. Back. Macro. Patay. Macro. Compress. LS. MS tayo kung meron, tol. Siwi naiwan Siwi, 3, 2, attra, push. Siya, mawi. Guloy mo dyan sa gitna. Push. Ready. Ito. One up. Ang ina combo. Up. Dito pala magulo. Back tayo. Pinanggalingan. Pinanggalingan. Ready. One. Pinanggalingan. One. Tapos one up. Combo up. Slow. Ready. One. Baka nakibase. One up. Kaya nyo pa. Slow up. Combo up. Baka na. Jax di. Base tayo. Base. Last na to, Pitch, ah. Sige. Base. Kaparty namin, Babs baka tayo. na-SU kayo. Babs. Ay, PU, baka PU kayo. Babs. Macro. May image ba yung kabila? Macro. Ready, one up. Macro lang. Slow, up. Back. Dito kayo. Sagad kayo dito. Sino base sa'yo? Likod lang, ha? Macro. PU ako. 3, 2, 1. Tara push. 1. Up. Back. Ready, combo. Wala. Ready, 1. Up. Ayan, o. Si Pak. Back. Tang ina mo, ha. LS. Bangon. Ayan, o, AG. Compress ito. Remish tayo. Nakayaw kayo? Hindi. Nakayo ako. Hindi. B. Ready, 3. Macro. 2, macro. Ready, right side, 1. Up. Combo. Up. Kita mo yung Macdo? Kita mo yun? Baka kayo. Slow. Baka back. Ready, 1. Up. Baka tayo. Kita mo ka? Kahit di mo sinasabi sa akin, ayun tututukan ko. Baka tayo. Compress. Baka tayo. Patay siya, no? Okay, compress. Compress tayo kaliwa, guys. Dali. Babs kayo. Babs. Si Yobo, pasali si Yobo. Ay, Wam, pasali si Yobo. Okay na? Emish tayo. Sunse, 1 up. Tang ina ka, ha? Sumusubok ka, ha? Macro. Ready. Tara, push. 1 up. Back tayo, combo. Up, putang ina mo, boy. Guhit kay Ice. Back na. Gago, gumuhit. Tapak tayo, green. Green. Kayo, makukulit kayo. Last 2 Green. yung PU ko, ah. Last 2 PU. Green. Pasok tayo, green. Pasok green. Huwag na tayo mag-PU. Utang ina. Pasok green. Ito, city, oh. Pasok green. Pitch. MH. Last 1 ako. MH tayo. Easy. Macro. Dito. Teka, inisikit, ah. Slow, Diablo 1 up. Utang na Doremi yarn. Ito, oh. Slow, up. Macro lang. LS. Itong inong yan, Doremi yan, puta. 3, 2, 1, macro. Ready, 1, up. Patay yung silpi. Macro. Alam na nandiyan tayo. Huy, hindi magpakita. Wala, hindi nagsasalita yun. Si Madam Silpi yun. Eh, si Juwing, nakita tayo. Sige ng Nice, Earl. no? Tatay, ah. Ready, wag, gago kayo. 1, kumulit ka ng Ares. Sasamahin ka talaga. Macro. Ito, Toby, oh, slow, up. Macro. Hindi na makakabalik tomboy. Lakad ka ulit, boy. Ito. 1, up, sunse. Wala, compress. Arc, tosa.
Ito nagpa-petly pa yun, oh. 400k sahod. Makro, bibirin niya sigit na, tol. Walk lang, walk. 3, Gago. 2, 1, tara, push nyo, mid, ready, 1, up, ayan o, combo, up, slow, up, si Jax di lahat kumain, ready, 1, up, tutok gitna, slow, bakit takbo na, base, si Jax di lahat kumain nyo, ni Jax yung RN takaw, din. RN. makro, ginawang panakapal sila Arctosa ang puta, base tayo, Makro, bili, makro, nag-away pa, makro. 3, tara, push, ready, 1, up, sa makapal, Tanga na, miss. combo, up, tang ina mo, ano nangyari sa inyo, boy? Miss, Bakit? natutukan nating lahat, Oo, si Ares. tang ina ka, pak, Wala tayong shit, wala na tayong PU. oh, yun naman, saklap, 6 minutes na lang, nawalan pa ng PU, Ito, last ako. teka lang, tingin ako sa ano dito, wala ako, Tayo may box pa ako, pitch. Bumili ako isa. nice one, bumili ng isa, oh, base tayo, putang ina, kasi nagdo-double click na yung mouse ko, nakaka-bad trip, oh, wait lang tala. Sige lang. Oh, baba kayo dito. Tang ina mo, nagdo-double click parang gago. Macro. LS 3 2 1 tara push pa kaliwa. Ready 1 up. Patayin niyo 'tong mga to. Back. Cooking ina nyo. Slow. Wag. Macro lang. 3 Uy, 2 ICP, 1. Tara push. Ready 1 up. Ayun oh, kanan oh. Back na ulit. Back na ulit. Oo, naputay pa ako sa Sinabol likod. ko pa kasi. Yo, paano lang? First target lang tayo. Huwag na kayo lumalim. Kuya, Paano lang yung abot lang? nakikliban ako. Na ano kayo eh, nahahatak kayo na makapal. Tapak green. Nahahatak kayo na makapal, tol. Tapak green. Pasok tayo green. Ako na pitch. Sige, tita. Huwag kang sumul. Next ako na. Kasi last fate box ka. MS tayo, tol. Macro. Si Shete, patayin niyo si Shete, oh. Ready, 1. Doon tayo. Okay. Macro. Naawa ka na? Mawain ka na Oras yan. Kanan tayo. CS ako lang. CS mo tayo. Walk. Si SS. LS na din kayo. 3. Wi, pwede sa gitna ka. Wi, pwede sa mid ka manggaling, Wi. Mid ka manggaling. 3 kontra push. Ready, 1 up. Patayin si Iko. Macro lang. Wait lang, Wi, ah. Kita na. Gago, nakita kami dito, Wi. Macro. Huwag yung reso yan, ha. Puking ina mo, nireso mo, Wam. Sayang resto daw. Wag. Wala tayo. LS tayo. Remis tayo. Ready, 1 up. Ayan na, MH tayo. Mawala kami MH. Baba tayo, MH. Baba. Ready. Okay, ready lang. 1 Tapos up. tungod. 1 up. Wag. Wala yan, miss yan. Baba. Wala na sila Dated kalaro. yun ah. Ready. 3, 2, 1, angat. Walang lalabas ha. 1 up. Eh no, mga nakatangaw. Back. Baba kayo. Baba lang. Diyan lang. Ready. Ang ina. Light Pares speed to. na hawakan ko. 3, 2, 1, tara. Push. Ready, 1 up. Resto. Back na. Combo up. Back na. Baba kayo. Baba. Rico. Ready. Slow up. Gago, 1 up. naubos. Dumire-diretso, gago. Paano Combo. tumama yan dito, Glay? Grabe. Ha? Oh, bangon na. Ano ko nang Ayun nyo ba? 1 up. Meron ba dyan? Combo. Wala. Up. Hindi ko nakita, pitch, gago. Nakapikit ako. Okay, nakapikit. Nice one. MS tayo ba? MS tayo. Please, MS. Pakaliwa tayo. Iyo, wala. Drop pitch. Macro. Sinundan tayo, Macro. Iko. Iko, 1 up. Pasok na. Dito na. Oh. Ready, combo. Ito. 1 up. Ayan na. Ito, si Alimenti, oh. Mabiyay. Low up. Ano yan? Tanga nag Puta, nakabihin na nga. Kayo. Ready, 1. Back. Combo up, Iko. 1 up. Katabi natin, oh. Macro. Ito, combo. Up. Macro, 1 up. Nong. Macro, slow up. Okay, isa lang. Pasok lang. Ready, 1 up. Ayan na, sa bunga nga. Back. Combo. Up. Gago. Ina mo. Tamaan pa rin. Naubos Ayun. si Hitch. Yawa. Sulse, 1 up. LS mo na yung mga boy. May mga hitter pa, 3 pa tayo, Peps. Macro, Peps, AJ. Ready, 1 up. Combo, up. Bangon na.
Base tayo. Abot yung isang box dito, Makdo. 2 minutes, 2 minutes. Abot to sumigaw ga? yung Prince. Abot to. Tatlo pa to. Di, daming deaths ga. Yun lang, 12 deaths niya. Okay, bangon. Siguro, sa akin tatlo dyan ga. Ah, Visa ako dyan, visa ako dyan. Emish tayo. Emish tayo, macro. Macro lang, wala mo nalalabas tol, madahagip tayo ni Wadap. Macro lang, wait lang. Kaya natin chrono ga. Gusto mo ga? Wag. Hina kasi yan. Hina niyan. Hina niyan tol eh, walang kwenta yan, ang nipis pa natin. Macro lang. Macro. Wala natin. Macro. LS muna kayo. Pero kasi sa mga gilid daw sila long love. Ready, 3, 2, tara push, 1, up. Putang ina mo Ken, bobo ka. Back. Tanga Wala, kasi. sumakto siya gan eh. LS, 3, 2, 1, tara push, 1, up, makapal. Combo, up. Back na kayo, pasok na ulit, pasok na pagka-combo, back na, ready, 1, up. Ayun o, mga humahabol. Tayo Ang Prince. hindi namatay. Compress agad kaliwa, mga namatay. Silpi, 1 up. Okay po. Macro. LS, MH, and on slow. Papiyo ko. Ready. Papiyo daw. Ready. 3, 2, 1 up. Back. Ito, mid ga. 50 seconds. Gigi. Swing na Ready. yan. Macro. Ready. 3, 2, tara push. 1 up. Back tayo. Combo. Ah, Back. Wala. Ready lang. 3, 2, 1, tara. Galaw. 1 up. Back. Ako nakakapatay. Gago. LS. Trapa ga. Tara push. Ano Okay, oras? ready. 1 up. Combo. Up. Slow. Up. Macro. Push lang. Push. Ready. 1 up. Combo. Up. Si Aaron. To, si Bakla na lang. Labas. 1 up. Kanan. Combo. Up. Gilid. 4, 3, 2, Slow, up. 1. Nice game. Wala. GG's. Ay, umabot ka, Col. 9. Oh, ito type up 9. Nice one. Nilagdag kaya? Ang tanong. O nabawasan pa? For you. Sino? For... Nadagdagan Kayo. ako. Nagdagan ako. 2, 3, 7 na yun sa akin. Sana all. Nilagdagan ka pitch ng ano? Tangina umay. Walang kalaruga. Wala nga. Ay, GG. Pasado DPS guys. Huwag yung kalimutan. Si Layowo, si Wam, si Pe, Walang nadagdag sa akin today. si Shai. Sa kabila naglaro si Shai.